pergi ke bandara untuk berangkat ke wilayah aku, guys. Oke, kita langsung saja pergi naik mobil. Aku lupa kunci rumahku. Aku tutup. Selamat tinggal kota tulis. Kita akan kembali besok waktu. Oke, kita akan segera pergi ke bandara, guys, untuk menaiki pesawat Silk Air-nya ya. Oke. Di mana pesawat? Oh, aku ingat. Pesawat Silk Air-nya ada di bandara kota Luis ya. Aku mau ingat, guys. Oke. Sebentar lagi. Aduh, pesawat Silk Air-nya akan segera berangkat. Ayo kita cepat-cepat. Awas, jangan halangi Dude. Aku mau pergi ke bandara untuk melihat wilayahku. Oke, teman-teman, kita sudah sampai di bandara. Oke. Aku sudah bawa kopi-kopiku. Airport. Kita akan menaiki pesawat Silk Air, guys. Oke, langsung saja kita menaiki Silk Air ya. Oke. Wah, jauh sekali, teman-teman. Lebih baik aku lari aja ya. Mana cari lari ini? Oh, aku pakai mobil ini saja. Pasti mobil ini ada pintunya. Oke, kita langsung saja. Oh, bisa. Oke, kita langsung saja menaiki pesawat Silk Air. Mana pesawat Silk Air-nya? Itu dia. Pesawat Silk Air ya. Yang warna biru ya. Oke, kita sudah sampai. Terima kasih mobil. Apa itu? Aku tidak tahu. Aku lihat ada sebuah mobil tadi. Oh, itu mobil selanjutnya. Selanjutnya aku coba. Pasti. Oh, itu mobil yang warna merah. Salah aku. Oke, kita langsung saja menaiki pesawat Silk Air-nya. Ini dia pesawat Silk Air-nya, guys. Langsung saja masuk. Wih. Para penumpang semuanya, kita akan menaiki pesawat Silk Air. Pasang sabuk pengaman. Ada pesawat apa itu lain ya? Pasang sabuk pengaman dan matikan handphone. Kita akan segera berangkat. Oke, kita berangkat. Pesawat Silk Air berangkat. Oke, kita sudah berangkat, guys. Tiba-tiba, oh no, pesawat Silk Air jatuh di Sungai Musi. Guys. Aduh, Dude meninggal. Dude meninggal, guys.